17 Golaghati constituency bai khopjak Dongdorai kami BST Nagar amchaini Sondram Debbarmani tongma nok achomsa pherang bai hor bwchaui joto khamwi nok thapla chakha. Aswk simiya nokni manwi khwnwi khamani logi logi miya phano khok thamchi sai rang bo khamwi thapla chakha hinwi koktwma saimankha. Tabuk obo hai khe hor nangwi nok thapla chama bai belaino kwpal bujak birmano kwlaijak takhuk Sondram Debbarma. Acha takhuk, tini to nukha nini nok khammani. Obo bahai khe khamkha kisa sai khna gani. Miya horo ang bo dogano thang tongwi o. 6ta, 6:30 ni somoyo ta. Hwnkhe bwrwi rok bo girja thang tongwi o. Hwnkhe ang bo sai manliya. Ang bo hakhe mang tongma ba 6, 7, 8ta rogo nogo phai ta daily no hakhe tongmani ba. Hotate hor nangwi khamwi thangkha. Khe current hor nangwi khamkha hinwi ani bwsa kusu sahokha. Phone bai sahokha, hwnkhe phacha hwnkha khe ang dogani phacha khachik phaikha khe yang swlap pailiya. Khamwi thangmai kha, naimani kunu manwi narwkmani rang puisa hoite kamung sumung kom simi tongo. Khamma khe current bai khamo na? Current bai no. Acha, hwnkhe tabuk o thaini bung khe tamo? Dundre Para, East Jarol Basai. East Jarol Basai, PS Srinagar. Acha. Omo nong mo sub division khe biyang khopjak? Sub division abono Golaghati 17 nong tongmani, eke abono ta tak bahai hinle. Chwng amo keno chini Manav Debbarma tabuk MDC tongmla eko. 17 Golaghati constituency khopjago na? Hai phano nongni sub division hwnkhe, sub division office hwnkhe biyang bwkha khopjak? West dan na yang Jompuijala da khopjak? Chini West no yang tongna, ko Jompui o khopjak ya. Nongni tosil rok khe biyang bwkha? Tosil Anandnagar, PS ba Anandnagar no, hairok ta. Acha, nini nok rok khe tam tam manwi rok tongmani? Manwi tani kagoj potro hoite ri kok je kani chuman tongmani tong sio. Kuspa narwk maliya khe nok khungnwi khamkha. Hwnkhe kagoj potro hoite tei kunu mungsa se narwk maliya. Sai simle rang puisa rok bo 20-30 hajar hai tongmani abo bo khamwi thangma khe mungsa se narwk maliya kagoj potro. Nogo hapsa maliya hor nangwi ni beng khamwi tongkha. Hai khe ani bwsa kusu phone khai phaikha khe. Nini tei alka tongthai nok rok kwrwi na? Tongthai nok to chwng oro kwnwi tongma ba. Tei kwrwi jana? Kwrwi ta ya bun ta. Khe bwsa rok jang ja alka hwnkha ba. Tak saichung wngkha kwnwi tongma bo. Borok bukhuknwi tong ta hai ta bwsa rok khe ba alka wngma khe. Nini sinimung khe? Ani sinimung to Dundre Para Sondiram Debbarma. Omor bwswk rok wngkha na? Omor 55, 60 kasa kasi wngkha. Hambai.